Nyob zoo ib tsoom poj yaig kwv hluas Hmoob thoob qab ntuj, kuv yog Paj Nruas Yaj. Mej cov YouTuber lossis cov neeg ncauj nceeg nyob huv social media, kuj naj nub muab peb tej Hmoob tej teeb meem, tej kev lom zem, tej ntau tsav ntau yam huv peb Hmoob lub xeev khum coj lug thaam rau saum fuab saum cua, rau saum social media, rau ib zej tsoom kwv tij Hmoob suav dlawg tau tuaj moog ntsauv, tuaj moog noog, tuaj moog saib hauv kev lom zem, hauv kev kawm. Tab sis kuv xaam pum tau tas ntau zag peb cov YouTuber tau zoo has, tau zoo xyaav, leej twg txawj has lug mob, lug nchaav, lug ntxhib, lug nkhaus, ces coob leej cov neeg saib kuj saib tus tuab neeg ntawd coob zuj zus tuaj. Taab txawm mej tau zoo khwv nyaj sau social media li ntawd los xij, thov kom mej suav dlawg yuav tsum tig rov qaab lug luj mej tus kheej tas, ua le mej qhov moral or ethical lossis xeej tham standard mas tab tham nyob huv mej tus kheej, hab huv mej lub teb lub chaw nyob rau qhov twg. Piv txwv li tas nyob teb chaws Amelikas no, cov lug kuj yog vulgarity, profane, obscene, ib leej tej lug has mob mob, has lug dlev lug npua, los qhov dlev qhov npua, tej lug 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 kws siv tsis tau, has rau huv vaj huv tsev mas tau, tab sis has tawm xa tha la nab, public audience, zoo li huv social media mas luag tuaj pum tau tas siv tsis tau, tej luag yuav muab cais tawm. Tab sis peb haiv Hmoob vim tsis muaj ib lub forum lossis yog ib co admin twg yuav lug tshuaj saib peb txhua txhua lub sij hawm. Ces yog li ntawd, peb kuj yog zoo nkaus ib co tsaj dlim es ywj sab, ces peb yuav has li cas los tau. Qhov kuv yuav has no, kuv concern, kuv txhawj xeeb txug mas yog qhov tej lug kws tas peb siv, nws yuav muaj kev pem sij ua kuab lom peb tsoom kwv tsoom tij cov neeg tsis thoob tsib rov nrog lub sab lub ntsws, lub lij xeeb, kuj puab no tub tsis nim txug tab sis puab tub xyum tau ua ib tug tuab neeg coj tsis ncaaj tsis zoo tsis pheej xeeb hab tsis hum, tsis yog tuab neeg vam meej na. Qhov ntawd yog ib qho kws kuv txhawj xeeb txug. Tsis taag li ntawd peb yog ib haiv tuab neeg kws peb muaj ntsis nyam ntaus nqe txav txim rau luag lwm tug, yaaj yug tsis tau phij xuj los prove has tas tug ntawd nws tau txhum qhov twg qhov twg. Muab tua yaaj has ib yaam li Tooj Loob puab qhov teeb meem ntawd, kuv tus kheej los kuv yeej pum tau tas qhov puab ua yeej tsis tsim nyog ua. Yug ib haiv tuab neeg, yug muaj kaab lig kev cai lossis cultural tradition, lus Nplog has tas ฮีต 12 คอง 14, es yug xav ua tau ib haiv tuab neeg. Txawm txij qab txij dleb, txawm li kws Moob has dlev npua cai xwb los yog yug li ฮีต คอง, yug li cultural value, cultural tradition, yug yuav tsum tau fwm. Tes puab qhov puab ua kuv yeej pum tau tas tsis yob. Tab sis mas qhov kuv has yog qhov kws tas peb cov social media, cov YouTuber, qee leej qee tug lossis ib txha, muab has nyav dlhau, muab has phem dlhau npaum nkaus li kws peb tub muab puab coj mus cuab phaj rau suav dlawg tua. Tej lug peb has nwg siv tsim nyog muab nyav dlhau. Es yug ib tsob Moob, txawm yog luag ua yuam kev luag ua qhov twg tsis yog los luag yeej tseem yog yug tug Moob, es yug yuav tsum pom puas nws. Tes yog li ntawd yug txawm txhob rawm muab luag coj lug mus siv, coj lug mus has, coj lug mus xyaav, coj lug mus tshev le tus tsaj. Tsaj tug txawj tu sab, ua caag tug Moob yuav tsis txawj tu sab? Lug txug rau Kham Vis, Kham Vis los kuv yeej pum tau tas nwg tus kheej yeej ua tau yaam puav tsis yog, tsis tsim nyog. Tab sis kuv tsis paub nwg qhov lwm nwg laus, lab vaaj ob tug ob nam txiv Paj Ntaub Kham Vis ob tug txuj kev sib hlub sib nyam es sib txis lug ua yeem, sib txis lug ua txij ua nkawm ntawd nwg moog zoo le caag rau le caag. Le Amelikas has, yog koj tsis rau, koj ob txhais taw tsis nyob hauv kuv nkawm khau ces koj tsis paub. Mas yog li ntawd, Kham Vis, qhov kws nwg txav txim sab rov qaab ntawd yog nwg le choice. Peb txawm pum tau has tas nwg yuam kev luj mus le caag los yeej tseem yog nwg le choice. Tab txawm nwg ua txhum le caag rau le caag, yog nwg tsis admit lossis puas tsis xam la phaj tsis lees has tas nwg tau ua qhov twg txhum, peb kuj ntaus nqe tsis nyog, ntaus nqe tsis tau rau nwg tas nwg txhum ub txhum nuav le ub le nuav, has peb tsis tsim nyog yuav tshev nwg, yaam tsis siv tsim nyog noog tsis tau. Piv txwv ib yaam le tej lug kws tas, nim no kev sib dleev nyob sau txaj los tub yog nyaj, has lug tshab tshab txhais npluav tawm tuaj ces lug lug ho sib tsim nyog txam lov kuv na. Lossis lug has txug tas ua nws nim ntsug tug ub tug no, tug hluas nkauj ua le ub ua le no nyob huv xu tooj, nyob huv social media, koj plhws koj le rau kuv saib, kuv plhws kuv le rau koj saib. Tej yaam zoo li ntawd los yog kev ntaus nqe, yus ntaus nqe, yus tus has ntawd ntaus nqe xwb, tsis yog qhov tseeb tseeb kws tas tus tuab neeg ntawd tau ua. Vim tas yus tsis xam maj yuav phij xuj 100% no tas nwg tau ua li ntawd na. Noj caj nwg tus kheej no xam la phaj, ces peb sawv daws txhad le paub qhov tseeb. Mas yog li ntawd kuv xav le xav has tas peb tub tuaj nyob teb chaws vaam meej no sab npaum li no, peb cov YouTuber los social media elite los yog peb cov star, dala social media no, peb tsim nyog yuav tsum saib peb tus kheej has tas peb puas tau vaam meej tau, peb puas tau muaj moral, ethical value standard kws sab txaus phim peb nyob hauv lub teb chaws vaam meej. Peb has lug peb kom txuag hab, peb cov neeg yeej tseem poob qaab ntau ntau dleb dleb, tab sis peb has cov lug kom ua koob ua tshuaj zoo rau peb cov tuab neeg, es kom peb txhawb peb cov tuab neeg lub sab lub ntsws, kom peb cov tuab neeg no coj tau zoo, es xyum tau qhov zoo zuj quas zug. Txawm has txug txuj kev tu nyaab tu ncua ntawm Kham Vis los peb tsuas has kom ncaj ncaj hab nrhav cov lug yog yog lug zoo zoo coj lug has, tsis txhob has chob chob nws. Cov lug kws kuv noog tau peb hnub no qee leej qee tus has tias poob rau cov Amelikas lug tas humiliate, rhuav ntsej rhuav muag na. Koj has lug mob npaum li ntawd ces rhuav luag ntsej luag muag dlhau. Ces thaum zoo li ntawd tub qaug luag heev, Luag txawm tau ua txhum lawm los kav lam na, koj has mob dlhau rau luag tes tub qaug luag tes luag react, tes luag tig rov qaab tawm tsaam yus na yog. Zoo ib yaam le yus muab tus tsaj no puav coj lug rau tim kaum tsev, ces tus tsaj no tsis muaj choice, tsis muaj thaam lwj. Tus tsaj kawg yuav tsum nti thaug thiaj li nti tau, ua thaug thiaj li ua tau, saib seb neeg puas yuav dlim nkaus xwb. Kuv xaav tas nim no peb tsim nyog peb coj lab nas peb tus kheej, peb ua ib tug star, nim no ncauj nceeg has lug rau ib tsoom kwv tij Moob sawv dlawg tau tuaj caum tsheej caum txheeb leej los kom peb tau koob tau moov vim peb cov lug ntawm ua kub ua tshuaj rov qaab rau peb hais tuab neeg, es peb hais tuab neeg ua neeg zoo zuj zus, vaam meej zuj zus tuaj. Peb tsis txhob has cov lug kws yuav ua kub lom tsuas peb hais tuab neeg lub lij xeeb, cov neeg kws tsis thoob tsis tau nrog, tsis qoog Laaj Faaj Tswv, kaib lug ua ib co tuab neeg tsis leem cai, tsis coj cai zoo. Qhov ntawd pem sij rau peb hais tuab neeg. Has ob peb lus le nuav xwb, txawm tas hov twg tus nyaab tus ncua los thov zaam lus txim na, ho hov twg ho zoo siv los ho rau khaws coj mus siv. Le ntawd xwb, sib ntsib dlua.